жәнемеді обрабатываться бұл тұшыннан сүртілген әтте бойылған әткен жәнеме ленте глазурь ленте бойын да краскаға бойылып тұр Оза мұннан қалған есі, бұл современный краскаға да ұшай. Бұл Самарканда да олай современный күлді. Бұл Самарканда да бұл көресі де бұл көп немелі зат. Помещение ала бұл ағыл чанар. Алға бұл дейді. Және күлді бұл. Міне ол үш сәт сұм сәт бәтті алып. Бұлна? А бұл неме ташты. Термен ташты, мабай деп. Әметчіге. Түбінде ташы да бар еді. Ештағата бұл поля да тұлты еді. Термені жырнава дейлі, да? Аны құсоқ ұт кесе кеді. Ұшалы. Ималай басын поле өресіне мауылдай ташладан кепішледен немелден заттан тұрылды. Бұл қайдан тұрдың? Маджар? Маджар, да. Маджар. Малай кепішлі етіп, малайдан. Мауылдай кепішледен мән Пятигорскийді затта да барлыға немеді. Мауысула признавать етілі, что маджарский кепішлен етілген тіп, неме түркский. Мавзолейлі затты қосула кесілері хирулар тазат официально признавать еткен олып. Немеле Пятигорский дейшін тазатты да барлан. Кішім внимание обращать етмейді. Да. Да, Южная Америкада ша, мұнда да на развалинах старых цивилизаций жаңызақ ашылып тұрады, получается.